Taava sumut ikku. Immannguaq, ila, immannguaq. Anaakkut. Tuuta kusanna. Aa, tuuta natsinna. Immannguaq, ila. Immannguaq. Tuuta naa. Ula pissuarsu. Ai, tuutaajun sugit pinnersarit. Tuuta naa, aa. Tuuta itilerpoq. Aa, tuuta itilerpoq, takuuk. Itilerpoq. Come on. Come on. Sassara. Aa, aja. Aa, qujan. Aa, qujan. Uani ila. Tuuta oqaluunniaruk. Aa, anaana illartut allaanngilat kina pina. Ukia, toqortarsuatsiarmat. Aana aamma ila. Aa. Kinaana una, Nora? Kinaana una? Kinaana? Tuuta. Oh. Naa. Aa, tuuta iterpoq. Aa, godmorgen. Tuuta, godmorgen. Godmorgen. Aa, tak. Godmorgen. Godmorgen. Apalaarniaruk. Tuuta. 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 Immannguaq, aa. Ila. Appa. Appa. Inuusaarinai. Ai, nangissaanillu nassarnik. Peqarpugut maani taas. Aa. Ha? Aa. Aa. Tutsi. Tutsi tussaaq. Ala. Akiseqarpoq. Noramukku taakku. Nora. Erorsarniarneq. Aana soqarpit? Pilu. Isorartuarami. Aa, wow. Kisarmiarki. Maluginngikkaluarpara pilluangaarmat. Tuuta sianigalugu ila. Taava akisuneq. Aa. Taava soorlu, soorlu soorlu. Isaruaqarpoq. Tulluat. Inge. Ila akkuuttaa. Qaammaruloorlugu sungarpallakkunnaariarami. Tassa palerpasittarami, Noora aamma palerpaseqqanipoq. Ila, naa. Ila. Tuuta, tuuta, tuuta. Qaammasuaq. Tuuta. Assorari assigiinngitsut. Aja. Aja, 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 nuunuuta. Aja, nuunuuta. Aja, nuunuuta. Ila, illoora uaniinnikuugami. Taava aana illoora. Ila. Sumut?